Urisamihi eka ngapvo wana hitilafu wahusu ye connexion. Ukaya omba pvanu ridjihundra opvanu, karitsina connexion ya kantsi. Eshele eka ngapvo wana rabsha wahusu ye imirongoo, eka ngendo tafauti. Wakomori watukufu, ndo ukana rimwambiani ukana ngarisi harumwa le djusa la mindu la siasa. Eka ngarisi harumwa le djusa la mindu la siasa, ndo ukana pvo kapvatsi wakati wolatsa, ye makati ya mwiso yanu, ngebidiyo rimonesani ukana si rilo na ye communication, riwana one dictature omasiwani, karina uhipva nafasi ye makati ya mwiso yanu, ngedjo fa popoa, sisi rilo ne communication, ikao rimwambiani ukana bwana inu ngaiwanilwa ha mpande zindji Wakomori. Leo, ha mara mwando, ndjoka utole kaulu la ukana ngamdjibu. Rangu nandjia harumwa le bangwe lahe Facebook linu, rilo na takriban ya maha mili wenda miraru, riwanao ye bwana inu. Na yendze igozi shamvu ilo harumwa entsi ya Komori. Ha mara mwando namba ukana ngamdjibu. Eka tsamba ngamdjibu, utsi utsovu adabu, yotsi unyesa mndru, sha pvo ngaridjibuo e raisi wahe e parlementaire, Houmed Msaidié, inde yabuwa daho la bangazo la utsesa baadhwi ya watrangazadji ikao, ha usikitifu ngarisina harara ne hazi ne twama yaho Wakomori, he namna ikao ngwabalwe hazi iyo, epvenge ngaridjo utarajamu e conférence yafanyiwa ni Houmed Msaidié, raisi wahe parlementaire ya iho Beit Salam. Eka ripviri harumwa upande wa Houmed Msaidié, ngaridjo upvira mbapvi ronese Wakomori, baanda wandru riwanao ze mbwana zinu rionesa ukana ngapvo pays mort. Apvo eka tsamba ngamdjo ipvira, ili nioneshe baadhwi ya wasaya warumwa hazi ya utrangazadji, rawambia ukana namdo tunde ze ndrongoo zinu, mdo rudi mwedjuwa isho ye janibu kinyume wamilikiyo, mdo rudi mwedjuwa isho ye société civile wamilikiyo, mdo udjuwa ukana owendji waho Wakomori sho wamilikiyo hindri harumwa ntsi ikao irengwa mateka. Apvo izo pia ngarifanyo appel, owatrangazadji wadora nkwadzitso, weshinda wedjuwa isho janibu kinyume wamilikiyo, washinde wadjuwa isho société civile wamilikiyo, washinde wadjuwe si wandru riwanao na Uthmani Azali, e isho rimilikiyo hindri harumwa e Komori e makati rizambao yanu. Izo pia mtrangazadji ngandzo yazitunde yazidjuwe hauzena. Eka ripvira harumwa upande uwo, ele fundwe la raru, ngaridjo umonesani, ritrawe ze balbala za ukana, ngapvo waoneso ukana mheshimiwa kadjalalikiwa, halalikiwa. Harumwa ze janibu zontsi pia, badi kapvatsi ra Beit Salam, hata leo, e président wahe parlementaire Houmed Msaidié, kadjashinda aonesa nkade yaonesa ukana namwone bo Wakomori, ani baishe nkade ya ndrabo waifanya wowo, waifanye cyber. Wende waifanye cyber, waonese Wakomori ukana namwone invitation ya mheshimiwa, ha wakati ikao ngarisina balbala, ha wakati ikao ngarudjuwa ukana ye mwanadamu, ulemengu wamtsimbulize shaya, apvo ngaibidiyo, haina wakati ikao ngaibidiyo mkane source. Yabidi mriuwe, hau source yakao ibidi mriredjeze dingoni, hau source wakana mdhibitishe owandru ndanyi, hau kana ndanyi mwanyi, mwoneshe ukana, pvala mheshimiwa ngu considérewa. Ikao ibidi mzifanye kwezi. Mheshimiwa Houmed Msaidié, président wahe parlementaire. Ngaridjo onesa upande uwo kwezi Wakomori. Sha ha mwando, ngaridjo upveha usikitifu hatru ne namna ze swarafa za kidhwamana zirengwa harumwa entsi yahatru. Na nde namna Houmed Msaidié, mkalimani wahe sirikali, haya pvo ritswandza rambe raisi wahe parlementaire, he namna ikao ngubaliyo ze dhwamana za ukalimani wa sirikali. Kweli si hwelewa ya ukana ho pvondze, eze ntsi ikao zidjitenge, eze ntsi ikao zinuni ya ukaya zirende ntsi hindru, zo utsaha mndru ikao ye maarifa ngayidjo dungana na zitrendwa, sha tsi nkalizi, ndruvu za ukana zambuwa Wakomori. Haukaya kweli relewa ukana opvo ntsi dju hatru, mkalimani wahe sirikali, yo utsaha mndru ikao yambwa ndrongoo ukana hwishiya, yo utsaha mndru ikao yena fasaha zindji za ukana yahilibu Wakomori, yawatre mtsanga ho matsoni. Iyo nde namna ikao leo ye daula ya Komori, wandzo mkalimani wa sirikali, ikaya wo ngutsodjodjuwa, yadjambe izo yadjo kautsaha, yadjade wawo yandzao, yadjambe izo yadjo ushinda, ha ndrongoo ikao tsi ndo binadamu, tsi ndo silamu, kazitsulingana. Kwezi wa Komori watukufu, ndo ukana ngarionesao ye faible kuu ilo ne sirikali. Hau rioneso uharamu hu ulo na Houmed Msaidie. Haukaya ele suala lahe conseiller wa mheshimiwa Athumani Azali, ili wa Komori ngaribuhuwa ondro, hauka ramba ukana ngarandzo rike madhwamana. Maudu ritsende riwane hawasi hawasi harumwa emidji yahatru. Maudu ritsiwane hawasi hawasi harumwa emalaho yahatru. Yo nde mana nizamba ondro pvanu rike ma clair. Leo sisi rongoao pvanu, ngarisina wananyasi, ngarisina wadjomba hatru, ngarisina wandru wa midji ya pvwadzima, warumishihao harumwa e dictature ya Athumani Azali. Sha kaina usababu, eka wa Komori ngwandzo watre mihononi, eka wa Komori ngarandzo riwafakuwe, rirenge ntsi yahatru, ari nirudi nikao hena benga mhimilio mdjomba, au nihimilie mwanama, ha wakati kao riwambia watrawe. Riwambia watrawe ajali mbitsi. Riwambia watrawe ajali mbitsi inu haraya. Leo pvanu ridjihundrao, rilo harumwa haufu. Kamtsurisikinia. Pvanu nirapvuha midji midzima no wadjomba. Kamtsurisikina, kamtsona ukana ngapvo baadhwi ya maesha yahatru yatralihana. E pvanu leo ngamwandzo ukana leo rido mborehani. Sha kamtsurisikinia. Ngamdungao mweuwa, mwerifunga, mwerisampanya pvontsi dju. Leo ngamwandzo ukana hari ngapvo ridjoka uka nkodo za mabavu na midji na malaho. Ah, atsidjao, mtukufu Houmed Msaidie, président he parlementaire. Assume hazi ufanyao. Hwamba we mkalimani wahe dictature ya Athumani Azali. Kutsina mwana haho ya hupvwa udja hapvo. Kutsina nduzaho ya hupvwa udja hapvo. Yo nde ilimu yahaho baada honesa ukana kutsina hazi ya pvili, itso tsi nda iyo, ndo ukana haina idjo hudja wihimilie, reka mbi, reka ndjema. Apvo karadhi, utsowa wana ndrongoo watiti. Towa wana ndrongoo watiti Houmed Msaidie. Haka usikitifu nauona, he namna waka udjeleza, he namna waka urongoa harumwa e parlementaire ya usiku wa leo, sawa na motro ulo ndziani uhundrwe mba sukari yahahe, yakazwa telefoni yambwe yambe he kiasi yahe e kalbadjari yankiwa. Yo nde namna wadjeleza, na iyo tsi nde kidhwamana. Leo ngandzo wansume, leo ngazipvisao, ngodjuo yapvo mwendo mwareme. Apvo leo tsidja hudjwambwa Komori ya ukana, badi pvanu ngamina wanama Farantsa, badi pvanu Farantsa yo hatru nda sinanyi, trawa ye bavu iyo. Assume dhwamana wanikiwa. Leo le jeshi mlo nalo, nilitarumu. Leo madéputé hanyu. Leo raisi wahe daula. Sha ba uha ndrongoo za ukana ngawe na wananyuho. Rantsi wana ndrongoo watiti. Houmed Msaidie. Rantsi wana ndrongoo watiti ba uka zambwa. Izo kazambwa. Yo tsi kidhwamana. Leo zinu nizambao pvanu, ndjaparo tra mwanama. Apvo mwanama nilo naye, wo Fahardine, wo Barouf, wo raisi mze militaire, wo Maître Said El Arif. Wao ndo wanama nilo nao. Pvaho wewe wananyuho ulo nde nao, wo Shaihani, wo Mhamadi Daudu Kiki, wo Idarusi, uwo Nono, wao ndo wananyuho walo nde nawe harumwa ye mbwana riwanao, sha ba uha ndrongoo za ukana hari ngawe na wananyuho Farantsa. Ayi. Hadi ngoparo shahada na kabula. Epvenge, e kidhwamana, mtukufu, raisi wahe parlementaire, Houmed Msaidie, roha. Roha harumwa upande uwo, ya ukana ngoshelezizo, hau ngoshangazo, ba kutsushangaza, ukana hari ngwena wananyuho Farantsa. Yo kutsushangaza. Hauka, we ndo wa mwando wabidi ushangaziwa harumwa le suala lilo. Rohambe ukana ye famille ya Faisal. Eze famille za Mutwi. Eze famille za Nasser. Eze famille za Hamada Gazo. Ye famille Hamada ya Bapale. Wao ngwaona famille Farantsa. Dja waonesa ukana ngwaona wanduzaho Farantsa. Ehe. Ye be ze famille zaho wandru wao. Baada wadjuwa ukana we mengoni mwa wandru watsaidiao. Ufudjari ulo pvontsi dju yao. Ye pvala huka amrisha eze famille za Bapale zilo Farantsa. Hau huka amrisha eze famiyi za Hamada Gasu. Hauka amrisha eze famiyi za Raisi Sambi mumdhulumu mwandzo mumweafu. Hauka amrisha eze famiyi za Abdallah Abdou Hassan. Ani mka amrisha eze famiyi za wandru waulwa walo Farantsa. Wende wagabile ze famiyi zahanyu zilo Farantsa. Suala ngarihuzisao. Houmed Msaidié, président wahe parlementaire. Urentso mzaha. Urentse batani, baba nu kuna udjo ushangaze ntsi inu. Kuna udjo ushangaze wa Komori. Ngodjo uwa. Harumwa muda ha ntsu shenda unu ngona nafasi uwe haina kiasi udjo kautsaha. Sha rapvire ze ntsu shenda zinu, ngaridjo ulansa défi, kuna ushinda udise mwana mkomori tsoka yontsi. Almuradi ze ntsu shenda zinu, ngawe ne mbuda. Sha ngarihwambia ukana eka dhwamana, enda redjei dingoni, harumwa mnyanya wako urongoa usiku wa leo, hauka tsamba ngamdjibu, haukaya kaidjadungana ne shwarafa, kaidjadungana ne maarifa, kaidjadungana ne kiasi, ne ze dhwamana wazipvira harumwa entsi inu, baishe huzendesa haunayi. Sha ibidi utsokana, wo uduhazi wa maha wa dhwamana. Pvanu leo ngapvo wana wa Komori wangaliao, zinu kazidjaka pvanu, zinu kazidjaka pvanu leo. Apvenge ngandzo uhentsi ba siasa ya ndrabo, hau siasa ya ufwarizi, hau siasa uka utsodja ukentsi wamba wa Komori zo djo kahandza. Iyo tsi nde siasa idjo ubalwa pvo leo. Iyo tsi nde siasa. Epvenge ngarandzo redjei dingoni. Baka ngwandzo upveho wa Komori namna yao. Nyi wandru mlo harumwa e dictature Athumani Azali yapvo pia. Eze famiyi zahanyu ngizo Farantsa yapvo. Ngizo Marseille yapvo. Ngizo Paris. Iyo nde yandzo rimwoneseni ukana ngarandzo daula ya uhaki. Hauka ridjodjuwa rengwa wandru washe hanyu, ridjodjuwa rengwa wana hanyu. Sha ngarono ukana pvo riroha harumwa e sharia sha ulemengu, resha dini, resha dunia. Apvo rindji harumwa e sharia sha hanyu sha urahitswa, sha umakatili ya mawadjara, iho nde mwandzo mripvehe. Epvala ngwandzo resheleza ukana, hari leo Said Ali, conseiller wa Athumani Azali. Weyi tsi Said Ali Mumtsudjini, weyi conseiller wa Athumani Azali. Ngusaidiyo eze mbi zilo harumwa entsi, ahli mashawiri wahahe. Hende harumwa entsi ya Farantsa. Pvanu ye dola ya Farantsa, ngano, djwayi, kafe, bouteille, zo tsi haramu. Harumwa e dola ya Farantsa. Hauka emana rudjwamba zo tsi haramu, ko mndru ya paro purger peine, hasibabu itrendwa hama nda isho sha ukana leo uhelelea mndru, hahureme mndru mwana nkuhu. Harumwa e dola Farantsa karidja paro one ze hukuma, hau karidja paro ona ramba ukana wola mndru ikao hatadia sharia. Ubinadamu kweli zo kazivuliwa. Sha zinu hana masababu haka pvale yaremwa mwana nkuhu pvala hafanya zitso uvulia. Apvo ngandzao rikubaliane ukana eza sababisha leo Said Ali, conseiller wa Athumani Azali yarendwa zila hindri. Oyi, badi zindji. Ka ngarandzo ribue liste ngatsuamba nyindji. Leo ika ngapvo wandru ikao ngwahima wambe ukana zo kazirendwa. Na pvo ngwandzo wadjonese ukana ngarisi mbwana ndzima. Wao wanafiki wa mbwana. Wao wanafiki wa mbwana. Hauka, haina mndru kubali. Hau leo eka tsono ka Fahardine haheya. Hau Barufu. Hau wadzadze wendza irumbi waonesa ukana she itrendwa shafanywa Said Ali. Shila tsi itrendwa shakabidi shifanyiwa. Haridjo kubali. Sha leo, Houmed Msaidié na Idrisi Musa, wotsodja udja muheme pvanu mwamrambi ukana hari zila zafanywa Said Ali zo kazirendwa. She zikorendwa nde zafanywa Bapale. Ezikorendwa nde zafanywa Mutu. Ezikorendwa nde ze roho mzito wa iho. Ezikorendwa nde namna mtsokorenga wandru mwenda mwatria harumwa garde-manger iho mwabalili hata usiku mwandzao. Ezikorendwa ndo henda mwarenge bobo sha ha ndzia zitso za kisharia mdjoni masiwani. Izo nde zikorendwa. Kamrantso unafiki. Namrantso unafiki dingo. Zo urendwa. Na pvanu zo rombo Mnyezi Mungu. Izo riombo Mnyezi Mungu, karitsuhandza zila. Hauka zila mwamba zihundru François Hollande, zihundru Sarkozy, zihundru Emmanuel Macron, harumwa engano. Si ngarandzo Athumani Azali waye yahundrwa ne zahundra Saddam Hussein, hau yahundrwa ne zahundra Kadhafi. Hau yahundrwa ne zahundra Idriss Déby. Izo ndizo riomba Mnyezi Mungu zimhundre. Hauka ele sowo yalidunga linu leo, lo ndele sowo Saddam Hussein na Kadhafi na Idriss Déby ne madiktateri watsofe namna iyo apvo maudu wa Komori. Apvo leo riono. Riono kana mbese ngapvo wandru wa Komori wadjoka ulila. Ngwadjoka udiwa zeze roho mengo miraru na ya Athumani Azali yazitowa. Ngwadjoka udiwa zeze shiba za Athumani Azali yazitowa. Ngwamdjoka udiwa za wanadamu Athumani Azali yawasampanya. Engamfikiro ke marunda hindri. Ngamfikiro ke marunda Athumani Azali. Zila nyangwe zahe conseiller wa Athumani Azali. Aka, enge ula Azali mhunu. Enge ola Athumani, nde yaka pariswa pvala. Kadjadjo remwa ngano. Kadjadjo remwa ngano hau yaremwa madjwayi. Kadjadjo remwa ngano hau yaremwa madjwayi. Inu idjo tournisewa he namna inu. Apvenge namrentsi. Namrentsi uhafilifu. Houmed Msaidié rantsi uhafilifu waho. Rantsi uhafilifu. Ba mpvwa ntsingo mwala wandru djapiki iho. Risubiri ridai. Emtsodja mremwa wandru ngano mwamba mdemande guerre. Mremwa ngano na wanankuhu leo, likasababisha lo ndele suala mshize lakaenda laketsi harumwa e Parlement de rire. Houmed Msaidié. Karadhi. Assume. Assume. Assume, assume, assume. Bari hwambiya ndro. Ila nde kadhwa he conseil, haka ola mndru tsango. Ola mndru tsango fikira za udjo mwentsi. Apvo mndru tsangiyo fikira za udjo mwentsi, nde namna ila. Ndo uremwa ngano. Ndo uremwa madelini. Ndo uremwa kusukumo masoni. Yende daraja hata yende yakompozwa omelette conseiller. Ani, ila istahiki, ila ikantsi, o samfu ne mndru djwamba kazirendwa, ila ikantsi imstahiki conseiller wa mheshimiwa Athumani Azali, tsi Said Ali Ntsudjini conseiller ahli mashawiri. Pvala hata Muhammad Ismail nge hapviri pvala hadjorendwa zila. Hadjorendwa zila. Apvo leo na mze harara, ha mze baba, bo wandru wonele fidjo fidjo, hama waka utsaha ndrongo wasihe. Aha. He wananyangu hangu, e wanu ngwandzo warambiye ndri wa. Ngamwandzo mrambiye hindri nyinyi wandru mwapvwazitswa mtsongo utsimba wandru dja mapiki. Halafu le wondo kentsi udo amba bo mtukufu Houmed Msaidié. Udo dja hamba kana wantsu ndo wadjoka udjo walele ntsi. Wantsu ndo wadjoka udjo walele ntsi ba wareme conseiller wahe dictature Athumani Azali wamreme ngano na mwanankuhu. Yapvo zo ngo rishagazo. Hayo zo ngo djoka usababisha ka wandru ngwaredjeo dingoni mwe mbwana. Ye maudu eka ngaridjibuo izo mzifanyao. Ye maudu kwa Komori ngwadjibuo, ko ngwadjo udjibu. Wo wa Komori ngwadjo udjibu, eze twabiya mzifanyao zinu wa Komori ngwadjo uzidjibu. Tsi hale. Apvo leo utsirenge le suala lila. Lika sababu hudjende kana apvo ngoredjeze daula ya uhaki dingoni. Iyo mengoni mwa eze mbwana, haukaya rirumiye ze sharia, rimshitakini, rimbloke no mahalani piya. Leo hudja hudjibu apvo honesa ukana Farantsa, ila ya hatru nani? Izo kweli kudja mandrabo, djapvo kentsi iyo hatru ndasi nani? Numrishangaza mritowa yapvo. Eni yabaki yapvo yamba tsi ndizo mrenge mfungu. Upande ukarsu haraya, ekwende, Marseille. Wendo walauleze arhami. Wendo walauleze fana. Ba hukana dhwamana pvanu djana. No uka udjuha we pvo hwenda iho haina weekend. Wenda we hudule aklimu iho noneze arhami. Mana hindri leo. Mana hindri leo Houmed Msaidié. Kuna hwenda Farantsa kakutswenda wandja harumwa ye ndrwa ya Athumani Azali, mbirwa ne majeshi. Iyo hata lazima mwone haya. Hauka hata majeshi ya Farantsa ngwahakikisha ukana, e wanu warende wadja ra watru wa magungu none namna inu. Ridja riwapvitso mishana ni nwapvitsa harumwa mpado za kaupulwa hasibabu ndanyi. Msababishe Charles de Gaulle ende ibulwa madirisha, ende ibulwa milango mahususu ya hanyu. Eka ngamwendo iho. Ili watso muhifadhwini. Pvanu ngamdjibu wa mwonesa ukana hari pvale daula Farantsa ni imrengeni ndro. Ayi, eki ankili nge bidi mwelewe. Eka mdjeni hadja, ngula hekiwa. Kudja pviro mlango wa banda. Pvo walo wandru wamlindaoni pvala wadja mreni hobeli, hau wamfakweni pvala wamrengeni. Sha pvwende pvwapvulwa mpado dingoni, mwende mbitswa harumwa mabaho hula. Pvanu ngambuwa ze costume za hanyu mwambe ukana hari pvala mwaswilinda. Mwaswilinda. Yenda Charles de Gaulle, nde conseiller wa Athumani Azali Said Ali, wo nde nda Charles de Gaulle ramwona. Sha nyinyi. Kuya monani ho mdru hanyu, kuya monani ho mwendo Charles de Gaulle hanyu. Mpvulwa mpado mdjiya iho mdru ha, karitsudjuwa pvo mfiya, baadhwi ya wasaya ngwaoneso ukana, Asumani haremwa ni malezi. He namna yeze réseaux zipviriao. Apvo eki dhwamana, leo harumwa ye Conseil des ministres, inu yambwao Parlement de rire, mtukufu Houmed Msaidié. Ngaibidi uonese wa Komori, ho mdru ho Athumani Azali. Ho mdru ho Athumani Azali Moroni Prince Said Ibrahim. Hwenda harumwa ye ardhwi ya Paris, iho Charles de Gaulle. Apvo ikaubidi utowe, eze nkade, ha uhakikisho Wakomori ukana, heza bishi hao harumwa eze réseaux. Zamba uka muhishimiwa haremwa ni malezi, hau hafanyishiha mwade. Ngandzo wambe Wakomori. Ngandzo utowe nkade, uonese Wakomori ka zila ndrabo, Athumani Azali halalikiwa. Iyo nde kidhwamana, sha tsi ndo msasa udjo wambe ukana hari, eka ngondo Farantsa, ngodjo balangano pvaho, yo tsi kidhwamana. Wo tsi kidhwamana na pvo ngamzambo, Houmed Msaidié ula tsi udhwamana. Kaidjalingana ne maha, ne maarifa, ne namna warumishiha ntsi yo ha mastehi. Ila hutsodjeleza dja wanu wandzo mba sukari ya haho ndziani. Ila hutsodjeleza dja mndru djendwe namna hutsodjeleza dje maarifa ya ki Ibrahima Inusa Nono. Ila hutsodjeleza ki Nono, aka wanu Wakomori, ani ritsodjuwa ka Nono we mndru. Ani, we mndru atsukana direction. We mndru atsukana direction. Donc, apvo yeye hainiza hadja ngudjo hamba, we mndru urumilwa, we mndru urumilwa. Na pvo mndru urumilwa, we makalima hahe mndru ushinda, izo ndizo wakaufanya pvala, na wo kutsurumilwa, we mengoni mwa wandru wapangao ze twabiya ndziro zidjo harumwa entsi. Apvo leo pvo waparao watrangazadji, ntsudjuwa wala wangu handa hupve aka mi ngamfikiri watrangazadji wakohenda harumwa parlementaire lile. Wala kwatsi Komori. Wala kwatsone zidjiro Komori. Ntsudjuwa kwatsudjuwe luha, sha ngondo pvala na ntseho, na uria Houmed Msaidié, na urindrindra. Aha. Epvanu kamwisha Houmed Msaidié, pvwa mbweze ndrabo zila za ukada, ngaripve ha usikitifu swa Komori kayo kaifanane ne shwarafa. Mana hiri watsudjuwa mndru pvala muzisa ya mwambe wakana epvanu ye shwarafa ya Komori, ndo ukana wandru wado pvwaziswa. Izo piya ngamwandzao ibidi muzise mndru dhwamana djuwo. Sha muono hadja pvo, kadjatowa nkade yaonesa ka pvanu kweli raisi halalikiwa, kadjaonesa ukana wambweze ndrabo na muone bwa Komori, baishe nkade ya siberi, baishe nkade ya siberi. Kadjazifanya. Sha hari ngena wandru waho ha Ufarantsa, halafu nguziso wandru walo pvala, enyi nyi mlo pvanu piya kamtsina wandru hanyu. Wo tsi udhwamana. Houmed Msaidié karadhi ba ngu points hatru sheo. We nde mndru wa mwando points hatru sheo. We nde mndru wa mwando points hatru sheo haka iyo tsi nde kidhwamana. Porte-parole, apvo ngarilindo Wakomori ridjuwe. Eze anzima zarengwa hindri. Ye ntsi yahatru ibasa uha namnadje. Ye maendeleo yafanyisha harimwa entsi yahatru hindri. Ye pvanu rangu djana maha mitsanu. Ibidi urambiye bila yahe maha mitsanu Athumani Azali. Urunishiye mbapvi. Sha tsi batani. Za ukana ringa ono wandru zaho Farantsa. Tsi batani ya ukana rika ngondo Farantsa ngodjo balangano. Tsi batani za utweza wandru sheri na utweza wandru adabu. Tsi nde namna iyo. Tsi nde namna iyo Houmed Msaidié. Tsi nde namna iyo rambo ka tsi nde namna iyo. Udhwamana tsi utsovu adabu. Ulela ntsi tsi udjewiri. Ulela ntsi tsi ndo ka hari apvo leo, ngapvo majeshi au ngapvo wandru wahupvira ngodjo upve Komori sheo. Hau urambe zo wandzao. Montsi kutsustehi hazi yahaho. Kutsustehi wandru wa usuali. Na si ngarimwambiao nyi watrangazadji ukana pvanu ngampve hazi hanyu sheo. Ye hazi hanyu ngamwipvao sheo. Mwitomwa manani. Haukaya harumwa ye duniya. Kapvatsi mndru msubuti yatrenda mtrangazadji harumwa ye duniya. Komori ndo mahala ndipvo ha watrangazadji wahara. Hauka mtrangazadji wo baishe ngapvo guerre, ngapvo changement de tir, yo uka apvo ili yaone, yafanye ze constat. Leo mtsona Houmed Msaidié hakantsi apvo ngumwambiao ni ndrabo na ushi. No tezo Wakomori shihere. No rende masihu ya rende mtsana. No pvwe shwarafa he ntsi yahatru kweli kamtsusubuti mwamba ndrongo. Sha ngamkontso mdotse hamwe hamba mimi ndopvi, mimi ndopvi, bwana waziri, tsandza nidjuwe, hari pvala djau, pvahe bwana waziri, katsuhubula hata watimizi. Ngawe ne haki yahaho. Heni wakati ulo na suala wandzo uzise, ye président wahe parlementaire Houmed Msaidié, kudjatimizi ngodjo djo mwambe ka baze hanyu waho ntimizi. Iyo droit yahaho bo mtrangazadji. Sha leo ngotsongo hamba, kwezi bwana Houmed Msaidié pvala rambilwa humwisha pata, hahundjo hanywanyi, pvaho hurindende namna inu hudaza. Ngandzao mtrangazadji yafanye sura ya kiutrangazadji, yafanye ze dhwamana zahahe. Leo kamdja harumwa le jumba lahe parlementaire lilo. Ngamwandzo muse masuala hanyu, pvanu ngamwandzo mwishiliyao ni ridjuwe za nkili zahanyu pvanu, ridjuwe sho mtsangiyao entsi yahanyu. Ridjuwe sho mtsangiyao entsi. Sha wandzo use le suala, rahata kutsuro harumwa mukadimu. Ye président he parlementaire nguhubaye hanywa, bahi ye kitrangazadji mndru kakiri. Ndawo no suku tso mtrangazadji wa Afrika. Yakaya sasa ni Athumani Azali ntsi ngo namna inu, Athumani Azali ndo rindinde ye ntsi ngo ndo ke namna inu. Hamwapviye namna inu. Athumani Azali ngwandzo mwambe ndrabo ba, no, no, no. Kadjamba nafasi, wo nde dictateur wahanyu ndo pvondze, djo ndo rumo dictateur ho Komori. Sha yenda harumwa mbawa ya matrangazo pvondze, ngudjo ndo rindinda namna inu. Ngudjo ndo rindinda namna inu. Twambe hasasa nyo mahomyo namna inu, hado tsitse ntsingo namna inu. Kadjamba nafasi, wo ndo utrangazadji. Sha leo mndru atsikubali ukana ngawe ne stishihada. Huamini hazi yahaho. Iyo hazi ya indépendant, ngono huriya. Eka ngawe na suala ngwandzo uliuzise dhwamana, ngwandzo uliuzise waziri. Waziri katsina ruhusa ya hundju hanywanyi, ya utsi mastehi, yo tsi adabu ya kihazi. Houmed Msaidié. Ya utsi mastehi, yo tsi adabu. Bahi we mtrangazadji, ngawe naye ruhusa ya umwamba katsipvo. Nihuzise zo mimi nifikiri, hazo zaribi hapvanu. Basi ngartaka udja harumwa batani na mzaha. Iyo haki yaho. Sha leo Houmed Msaidié atsidja wakantsi mshangaza ni pvanyu mumbu, mdomo zisaya ya djo udjibi wanu hambe ze batani ili wandru watsehe, tsi ndo warilio. Entsi yahatru karitsi yapvo, pvanu nge mkamrende entsi yahatru hindru, karitatu handza riwaswili mwa daraja za kimzaha za uka, ndo kantsi mwetseha. Fetsuze, pvo mwadja mwaidjuruhu. Hepvenge mtukufu Houmed Msaidié. Teza. Teza ze ntsi hushenda zinu. Apvo ntsudjuwa hubakisha na mfumotsanu ndzima. Iyo nda tsemba zele ko. Sha, heze archive ne majungu ya Houmed Msaidié, kuna ushangaza mwana mkomori. Ye siasa ya ndrabo ya ukana wambe ndrabo, haudjibizwa Komori no ili uhundre mba hindru ule. Iyo ifu. Iyo ifu. Apvo ngarandzo ripare ze famille. Ngarandzo ripare wana. Leo eka rivumbuwa ukana mkalimani wahe sirikali Houmed Msaidié, watsike mduhuzo, hau wake mwana, harenge heni. Ba pvanu, sisi karitatu handza riwaswili pvanu. Wale katsikatsi pvanu, ntsuteza Msaidié shihere. Ntsumtenda shihere. Ndjadja pvanu nimdeye, sha ngamvumbuo swarafa za hazi. Mi kadodja pvanu nevumbuwa, eka ohaho, ye ufanya ndrongo hindri, haho, waha, ukadja waha. Izo tsi za kihangu, yao nde maesha kihahe. Sha eka nda ila yankiwa. Eka nde ze dhwamana yankiwa shehiri shila, shilo hula parlementaire. Apvo yashende sauna ingaridjo umwambe aka dhwamana tsi djao. Apvo leka djaka ubidi famille, hau mdji, hau mwandzani, yambe ukana Houmed Msaidié harongozwa naye. Ola tsi Houmed Msaidié. Ola hamba ye mkalimani wa sirikali, hanswime ze dhwamana alo nizo. Maudu eka ngupvirwa harumwa mahakama, nguzisiwa zitrendwa ziza pvira harumwa entsi yahatru, nyi famille yahahe kamna uparwa. Ngamwonao leo, ele suala la raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, emdrumshe wahahe kadjaparwa, owanahe kwadjaparwa, omdji wa Domoni ya Ndzuwani kwadjaparwa. Ndaye waye tse ndo upirije. Ye nde upirije. Iyo nde mbapvi pvanu mwandzo mdjuwe tafauti ya mndru yarenga dhwamana za ntsi. Hauka eka linu suala la kidaho. Hau enge pvala raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Haka utumlwa hasibabu suala la daho. Apvo le daho laho hao wadjoka harumwa ematuhumu ya kimahakama. Wadjoka harumwa ematuhumu ya kimahakama. Sha ola mndru yakana dhwamana za daula, e daula wadhwamana wamba ngwamrume he sharia. Sha he, e waziri wahe mahakama, ministre de l'injustice, Mohamed Hussein Akhli Djamalilaili, ngisho yapvo ngashimswarifuo. Mmono, tsi mdrumshe, tsi mwana, koshimdjuruhuo. Iyo nde ndjema ya politique. Apvo leo, risha baadhwi ya wandru ngwaoneso ukana hari, owana wa Said Ali, wadjoka wende waréagisse be conseiller wa Athumani Azali. Ayi, badi pvala rono Charles de Gaulle, omlango ula uruha wandru wendji. Omlango ula uruha wandru wendji waka pvala, za bari hindru watsukomelwa. Na pvo wangu ha Komori. Za bari hindru watsukomelwa wandru wangu ha pvala. No Said Ali nda komelwa. Hamba ngwanswime. Hamba ngushangiri ukumbi. Apvo lazima yahundre, lazima yahundre zila. Rentsi. Apvo nge ka bwana Said Ali wandzo hari ngwando wazungu he ngwamwendo mwazungu hendo. Na mwende dimanche Marseille. Hamlinde ba wapvo wandru pia wako ka pvala wala uka harimwa emanif wandru henda. Pvalo wafanya zila barufu. Mwanasho hatru waili wafanya zila. Riwasaluyewo. Zila ngarisi pvwadzima. Apvo tsi mpaka uhundre barufu uhundre wanasho hawala. Hata mimi. Eka ngawe na za uka undrende tso ndrenda zo. Wakati ziungu mhono nge tsi ka pvala tsidjo zifanya. Alilo tsi suala la barufu. Lo tsi suala la wana Swahili, la suala la hatru wana ze mbwana zinu. Wala wandru warenge ntsi hatru mateka, haina azma za ukana rifanye taratibu, namna wariposho, ni namna warijuruhu, ngaridjo répondre. Sha, ngapvo tafauti. E ma conseillers wa Athumani Azali wala pia rirambwa uka ila nde mba sukari. Ngamdjo uremwa wana nkuhu iho na ngano ndro, na ketchup. Ngamdjo uremwa zo. Sha Athumani Azali, ukuna uremwa mwana nkuhu na ketchup. Wewe ngopvirwe le soho la Idriss Déby, ngopvirwe la Saddam Hussein, ngopvirwe la Kadhafi. Lo nde le soho udungao. Sha kuna udunga linu lahe ketchup. E première classe, deuxième classe, troisième classe, pvanu ze hukuma ngizo namna yo, ngapvo za première classe, ngapvo deuxième classe, ngapvo troisième classe, hata ridjo récupérer ntsi, mwende mwapviro tribunal. Heni mndru enda uziswa marwabuka yapvo. Heni mndru ngondo uziswa marwabuka ya rambiye, ya rambiye, ya rambiye. Na pvo rimwambiya nekana mke madhwamana. Wala mndru atsirindi nde, be atsurenda ngudjo hundru nafasi wa haya roho. Heni yatsangiya itrendwa shi harimwa entsi hatru, harimwa eze roho 30 mwazito harimwa entsi hatru. À partir harimwa entsi hatru, ngaridjo urépondre na pvo ngamdjo hukumulwa ni mahakama djo kaya pvwa Komori. Wo ndo upande wa Houmed Msaidié ne conférence yahe Parlement de Rire yaifanya usiku wa leo. Ngarindjiyao harumwa ele suala lahusu baadhwi ya Wakomori hau wanu wangwesu yentsi ya Athumani Azali, riwambiye mbapvi hanu ikao kwatsu urambuwa. Luhusu ye 2026 nge tembeyao. Naam. Ndo ukana rimwambiyani ndro. Athumani Azali, ye mandat yahahe ngayihisao le 26 mai à minuit. Ngayihisao. Baadhwi ya hatru wa Komori ngaramba ukana ye Athumani Azali ngudjo shinda yatolwa kabla he le 26. Hauka pvanu kapvatsi voti. Ani apvo ngaritangao. Sha à partir he le 27 mai uzamba ndro wa Komori. E communication tsi nda inu. Ye ntsi ye namna mwiyonao tsi nde namna inu. Iyo mengoni mwa ye communication, surtout communication officielle ze anzima zidjoka urengwa harumwa entsi ya Komori. Wala ya karina uke namna inu. Ngapvo mitwalaa mindji itwalilwao ya ustaarabu. Ridjo wana no wandru wanu, no récupérer ntsi yahatru. Sha karina uke namna inu. Mengoni mwa ndjo mwambia no wa Komori. Mengoni mwa ele twarwa mmo lilo no wandru wanu, lone madictateur yanu. Ele twarwa la mmo kuwa loni lo ndalipvi wa Komori. Juzi Athumani Azali haka Mitsudje. O djumwa ni hamba hindri. Ngamweshelezi zoni ya ukana pvanu ngamdjoka ufêter anniversaire hangu le 26 mai rangu nakantsi maha mili. Wa Athuma, ukantsi 2016 pvanu kudji maha mitsanu. Ukantsi 2016 hata 2021, yo 5 ans. Sha yo tsi 2 ans. Yo tsi 2 ans. Pvanu emaha ikaidwe, pvanu emaha ikaidwe nda djao. Emaha ikaidwe fanya namna ni wa Athuma. Emaha yo henda djao. Apvenge pvala hukantsi le 16, hukantsi le 26 mai 2016. Ndihweshelezi zi. Ba mkini kutsweshele yandro. Hukantsi le 26 mai 2016, le 26 mai 2016. Nde mana nohamba ka pvanu yentsi, inu yo ubabaisa. Yentsi uleza raha na vodka, na whisky, na shimiki. Yo nde mana utsodjuwa kana pvanu hurumia maha mitsanu, ufikiri ka pvanu raha. Pvanu sa ufanya maha mitsanu sheleka kutsudjuwa. Juzi ngozambo msina Mitsudje kari ngo fêter le 26 mai maha mili. Ufanya maha mitsanu. Ula pia ngotsoandza uhakikisha ukana pvanu kweli wanu wanikubali, karidja kubali na ukuna hwenda. Eka hwandza urware yapvo, kuna uka dictateur yapvo, rwamba kakati ngwena mbili. Ngwena double kata. Wakati ngwena double kata, ngawe dictateur, hurudi hurenge ntsi en otage. Wakati wo tsena, ngondo wandjia harumwa sura yambi. Aka dictateur linu ngalirumisha harumwa Afrika. Sha wakati iyo, mrende hadja wanu wa Somali wakorenga eze melo mu baharini. Apvo ngondo akane permis mbili. Ngondo akane double kata wakati yo mheshimiwa. À partir ya le 27 ka hwende yapvo. Apvo pvatsu ngaridjo upatsa. He, Houmed Msaidié hazamba hindri leo sena. Apvo kana mdjipange harumwa eze voti. Hari pvala nguweshelezi zo wandru. Hume, rantsi harara. Rantsi harara, ba wallahi billahi wa rasuli. Kamna waswili 24 mwidhumani yayo, wala entsi yo kaina uparo djeresi ha voti nanyi yapvo. Ngaidjo undja putu. Entsi yo ngaidjo utowa putu bo Houmed Msaidié. Sha kapvuna hwenda voti yapvo. Iyo ngari aminiyo. Iyo ngari aminiyo na pvo ngari hwambiyao. Iyo karitsupvwa na labambe sha ngari hwambiyao kana kapvuna ureso ha voti yapvo. Ngamdjo utolwa apvo hau mapinduzi, ngamdjo utolwa apvo hau he peuple, hau ngaridjo udhuba apvo récupérer ntsi yahatru. Sha utsifikiri ka ngamdjo ka makesi tsena ndo tulwa midjini mwefanye ze batani zila tsena. Kayina ufanyishiha. Ngamdjo djo mkontinye namna iyo. Karina uparo djo fanyiha voti yapvo. Wala karina uparo djo kubali mahadisi hatru la sinani. Ngamdjo djo mkarimwe ze nvu zahanyu izo, rikarimwe ze nvu zahatru zahe communication inu. Rimrameneni. Sha ngaridjo humfobwani yapvo. Iyo namwandze, mtsandze. Namtsahe wandru wa mhumiloni dingoni wamwambiyeni djau na wambe watsambe ngamdjo uroha. Namwandze, mtsandze ngamdjo uroha. Ha hafula yapvo. Iyo ngandzo uke makini upande uwo. Haukaya, nga wakati mheshimiwa, hadjwamba ukana pvanu, na mwabule wababuhe, na mwabule wambe, na mwabule wadjwamba dja, badi kutsusiuha, kutsusiuha zinu rambao, kamtsusiuha. Pvanu ye liberté mwamba ngapvo démocratie, inde telefoni yahangu. Ho pvanu nliyo pvo mtsodjo shinda mwairenga. Sha ka ngwena sharutu za ukana ushinde uniboheyo, hau taratibu za ukana ushinde unibaze, hudjo ibaza. Iyo nde ya Barufu, iyo nde ya Fahardini, iyo nde ya Abega, iyo nde ya mrameneni yapvo hata ina usiku mtsosi, wa mtsina ndrongo mzirenda wa ntsi yahatru, itsotso hima mridjibu. Pvanu iyo nde mana ramwambia nukana ngaridjo humshindani. Hauka sisi karidjadisa mzinga. Karitsina rarenda raha. Pvanu raha karidja frappe. Raha karidja rien du tout. Nde communication inu. Nde communication inu kamtsina mrendo entsi yahatru. Sha ina usiku wa mtsoko hima mweridjibu. Apvo ngayo nosokana leo, rimteyani hobeyani, rimrendeni daula ya réseaux sociaux, badala wasa watsoko hamba ukana, hari ngarisarumwa réseaux sociaux, badi hata nao, riwabala pia, riwatramwe réseaux sociaux inu, wahantsi entsi ngaidjendao. Ezi alama za ukana entsi ngaidjendao hindri wa Komori. Ndo ukana wadjuwa ranga ramwe réseaux sociaux inu, riambe wo tasi ngwaridjibwe masihu. Riambe masihu ngwaridjibwe le tasi. Wahantsi entsi. Emana entsi idjendao hindri, ngammonao. Wanadamu ngwakibulwao. Maiti zindji zitelele iho. Wapviri ho ntsini ho ngwadjuruhuo. Rimbaliane, rimtiyane harumwa réseaux sociaux inu. Tsanyi mrende ha daula réseaux sociaux djasi. Hauka sisi raha karitsina rimilikiyo. Wo ndo upande wa hele 26, ili Wakomori watsifikiri ukana pvanu, hele 26 ka Athumani nge yapvo, apvo ri, nde kinyume. Hele 26 ngamdjo direct. Rangu hele 25, ntsuzime telefoni. Ngamtsodjo kaifa, inu, rangu hele 25. Inu kaitsodjo ndo hambwa la fin du pays 24 sur 24. Ngamtsongo ihantsi direct namna inu. Ngamtso ihantsi direct namna inu, ratsidjo fikana ngaridjo kauru harumwa réseaux sociaux inu. Ngaritso putu. Hele 25, ndo hele 26, hwenda ihwe karina uzia. Wakati mshashi, sha hata ngaritsodjo ndo hantsi wa udoe namna inu. Ngaritsodjo ndo hantsi mba telefoni namna inu. Wo ndo upande wa hele 26, eshelo wandzo wakentsi hari, wadjwambe ukana hari shindo, pvanu rikenda mashindano ndaya kapvo ndo waritrendeya. Karidjo shindwa, ngaridjo ka apvo, na ngari ansumeo. Na pvo haina hanzima zidjo ufanywa no ili rishinde récupérer ntsi yahatru. Ndanu masuala ika ufiri ko ushangaza, eka za ukaritriye ntsi putu, ngaidjo ndja putu. Eka mapinduzi nafanyishihe. Eya parwa nende. Hauka yapvo mwakandza mrenge ntsi yahatru mateka, muwa wangapvi. Nyi nde mwamba mrese vote, mwamba muhundru. Ehe, yapvo mwamba mrese vote muhundru. Uwafa wangapvi wakati ze vote? Wanadamu warenda zirewe wangapvi? Wanadamu watrazwa ntsi wangapvi? Leo ngarandzo ribohe ntsi yahatru. Yaparwa nende. Ika ngaidjo ka usababishe yambo kana ngapvo kaula wa maiti. No rihundre ntsi yahatru. Shidzima na shende zikume zibariki. Eshidzima na shende zikume zibariki. Mtsidjo ndo fikiri kao masuala ikao leo, sirone bwana inu, ngaridjo ndo hamba. Hauka inde hazi ya ndo kana Ibrahima Inusa Nono. Ndo hende kantsi fanye ze kushimaru no tuhumu wandru, no hamba mnyanya. Halafu leo wakwamba ndo, basi si ngarisome surati Yasini riwatowe. Eka mwamba ngapvo mapinduzi ngadjo ufanyishiha. Mwenyezi Mungu nadjaliye yadje makubuli. Heze baraka za Mungu na mtrume. Tsi nde mapinduzi yahanyu mwatwaliyao. Mwenyezi Mungu nadjaliye wadje mapinduzi djau wayafanya. Djau wafanya. Wabuhona nyuheze voti. Watowa roho. Warendo wandru zirewe. Wasapanywa rumantsi. Wafunga wanadamu. Bahi ngarombo Mungu. Hena mna wafanye ntsi mapinduzi. Wapvire mapinduzi yao. No récupérer ntsi yahatru. Confirmé. Yo sa ikantsi. Apvo namtsahe zindru adji mwambe. Haina ndzia za upvira Mnyezi Mngu adjaaliya. Apvo ngariparao. Haina msubuti wake hatru communication, ngarambao. Inde hatru nde communication. Apvo haina msubuti. Aka pvanu heni mndru ngena usubuti wahahe. Ngono usubuti wa Houmed Msaidié ndaula. Ahantsi wa pvale ndado ambe wa Komori ze ndrabo no hamba izo andza nuteza wandru shihere. Wo ndo usubuti wahahe. Belu nge mndru mndru hazi. No Mnyezi Mngu hamba usubuti wa utowa roho na usaidia ikudisha wandru watowa roho. Na inge mndru mndru hazi na ila tsi maha ya uka ibidi yado fanya twabia hama nda zila. Zila tsi twabia za ukana mndru mndru hazi ya mabelu. Yado enda ye shangiriya zitrendwa za peu yerudi enda ifanya conférence yambe wa Komori ndrabo. Eka mtsona kana pvo ngarisa harumwa daraja ndayi. Engono nyinyi mwarizaya mwarilela. Mtsouri ya uramba ndrabo, mtsouri ya utowa roho, kwadjwa masisi ye damu. Ye damu itourne au 24 sur 24, nyinyi yahanyu wakati harumwa zile ra 24, nge ibloqué ha harumwa zile ra mfukare. Nge ibloqué harumwa zile ra zinane harumwa usiku. Kamtsina mziri yao, leo ye damu yahatru nge itsongo uzungulia harumwa sekondi ndzima nge iho pvanu isi pvanu. E apvo karina udjo urépondre djani. Namrentsi. Narentsi omzaha wa Komori. Ngaridjo harumwa le suala lahusu inu rambao nde paie morte wa Komori. Leo riono, baadhwi za média masiwani ngwaoneso ukana hari kaidja stehilwa, apvo wa Komori ngwandzo Athumani Azali, apvo Azali haswafiha, apvo Azali kadja wa mutru, apvo Azali kadja wa gazo, apvo wa Komori wapate magari yahawo, ezindro zibulwa, ela dwani ibulwa, apvo wa Komori kwadjakoza ne zahundra faina, apvo wa Komori kwadjakoza ne zahundra bapale, apvo wa Komori kwadjakoza ne zahundra Hamada Msaidie, apvo wa Komori kwadjakoza ne zahundra mutru, apvo wa Komori kwadjakoza ne zahundra usambi. Ah, ila nde fasiri ya pvala, ha. Marahaba. Marahaba watrangazadji. Ngaridjibu nini? Ngaridjibu nini? Sha, ngarimwambia une ukana, iyo ndiyo ramwambia naka ze hazi nazifanyishihe. Pvanu, eka ramba ngapvo paie morte. Wandru wawanao na dictature masiwani. Rihabilia ukana ngapvo paie morte à partir ya le 17. Hwende le 18. Hwende le 19. Eba kweli ze ankili zahanyu mkaulinde ukana, ela dwani kayina kaubuwa. Mkaulinda ukana ye dwani ya Moroni kayina kaubuwa. Mkaulinda ukana ye SNPSF kayina kaubuwa. Mkaulinda ukana ye Comores Telecom kayina kaubuwa. Mkaulinda ukana hydrocarbures kayina kaubuwa. Mkaubeli ukana ye shindo sha mbwa ne sha dju kashina kaubuwa. Ngandzo mdjelezo mba pvahanu yapvo randzi. Tsi nde namna iyo. Kapvatsi ze mvuruloni zo toko shinda riba ila dwani. Iyo ngaimilikiwao ne ntsi yabakishwa tsi hushenda. Apvo leo ngapvo mwanama, uwanwe mbwana inu, ulo masiwani. Ngene mnakoli. Hamba yende yaredjei leo. Yapvo koli ngudjoka ukantsa hentsi mnakoli wahahe. Ehe, yapvo yahenda ya dédouaner koli yahahe. Naye ngukozo ne zipvirao. Naye ngukozo ne zidjo harumwa entsi. Ehe, eba apvo yetsi nde kina wandja harumwa urudha wahe il morte bahari kadja kantsu hao. Sha hende hatowa ye koli. Iyo alama yonesa hindri. Ngarandzo ridjuwe iyo alama yendri. Eka kweli ngapvo mataximana kofanya hazi. Hau ngapvo wandru wenda harumwa ezi idara za sirikali. Na izo nde zisisa wandru Moroni. Pvanu ngarikubali ukana leo, eka Athumani Azali hashemeza hamba ngwandzo il morte. Harumwa entsi, idjo raisu. Ehe, eba kayi raisu, ila alama ya ukana kolo wa Komori ngwondaye. Hauka pvanu heni uso Moroni, wo ngondo dwani, wo ngondo Comores Telecom, wo ngondo hazini ho hydrocarbures, wo ngondo shindoni. Sha eka Athumani Azali, monsieur le dictateur, ahabilia ukana ngwandzo pvwake il morte, harumwa e Komori, idjo raisu. Ndro. Ha usaidizi wahe le jeshi. Haukaya, haini udjo handza tadi, ngudjo dzodzo emindro pvwa bisika eka ngwandzo wangu hamba djina hwa bamba yandjiye. Ha usaidizi wahe le jeshi. Leo si karitsina jeshi. Leo karina udjo ritswa ndru modani ri wabalile za nvu. Iyo nde mana randzo rambe ukana pvanu wo muhimu ne makswada owenyi utwala omtwala ukana il morte. Iyo ze faida zahao sawa riziparisa. Nane namna rakautsaha il morte inu apvo ngarisina zo radhumana nizo rakahandza rizidjuwe rizidjuwa. Apvo leo mndru atsibale telefoni bari endao no vintsi. Hau duzu no fisha madika zale kopo ire meitso manga endao. No, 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 no. Apvo mwelewa nayi. Na apvo ngiyo leo, ngiyo maudu, ngiyo atele 19. Omuhimu yo il morte. Karidjamba ukana, mndru atsendo duwani kahere wakoli. Ramba ngarilanso il morte harumwa entsi, apvo rifanya. Apvo tsi mpaka eka mari pvwari upepvo Moroni. Na apvo ngaridjuwao heze manipulation zaho wanadamu wanu. Mimi djo kiri tsiko masiwani. Mi mndru wahe daula ya uhaki. Riwano ze mbwana zindru twafu manazani. Wala swa île morte. Na tsikana ndrongo muhimu. Hau tsikana kartasi hangu nandzo nirenge préfecture. Insahilisha harumwa uhayati wahangu. Yapvo ngiko ringa mi uka nkantso dahoni. Napvo heze dia zaho wandru wanu. Neze yani dimbi zaho wandru wanu. Idjo kirwa ilo kana mwanadamu weyu ha respecte. Ye île morte ya lansewa. No wandru kango wanaona si kadjadja. Apvo karina mnike kartasi yahahe. Izo pia ngwatundao. Izo pia heni mndru yakayafanywa rendez-vous. Bahi, e usiku rangu ndo usiku ra lanse, ukana ngapvo île morte le 17, ne le 18, ne le 19. Bahi wambilwa pia. Ka heni mndru andzo kartasi yahahe nadje usiku fulani. Heni mndru andzo mba hindru, ani haina mndru yafungwa mba hindru, bahi zo uledjezi yo usiku ra lanse île morte. Izo nde zahundra leo ye Komori. Apvo leo karina udjo rambe ukana kapvatsi wandru wakoza Ukomori, izo tsi kweli. Ha izo tsi kweli, hauka yeka kapvatsi, Athumani Azali hadjo siuha. Hadjo djibala dja raisi. Apvo lo tsi suala la ukana leo rikentsi ridopvira na hasibabu ndilo, bahari leo ngapvo wandru wako shindoni, ho ngapvo magari yakahwenda, na ende hata yo tsi tafsiri apvo. Wakati mali wakaudjuha, wawani waka magari yakaufanya taxi, na pvala pvo wandru ha wandru walombwa nani. Ngapvo wandru wahundriha wo trabeto, ngapvo wahundriha wo heza, napvo ngapvo ma révolutionnaire wadjuha wakaudai ze haki za kintsi. Ila tsi alama ya ukana leo ka ngapvo mndru enda fanya taxi, idjo kaonesa ukana pvasi Athumani Azali, hankiwa mlango, wopvira. Inu dunia. Inu dunia. Wa Komori, haukaya omndru sango hiso yapvo. Apvo, ndo ukana tsandza nindjiye. Ntsudjuwa ka ngaridjo wahiri waswili haukaya omndru wahe telefoni yapvo, Sauri unisha ukana ngondo akaze kifu. Rikahandza rionese kartasi yangu harumwa Élysée, yaonese maraisi wadjiprésenteo yapvo. E kartasi ngarisiniyo pvanu rizambao. Donc, apvo ngarangaliyao. Eka ngaridjo shinda riwahiri some ilo wa Komori. Apvo ngarilanceo défi Beit Salam. Ngarambo Beit Salam watowe kartasi Athumani Azali yalalikiwa. Watowe, wasome wa Komori, waisise. Basi si ngarivumbuwao ye maraisi waparwa harumwa mkontsi unu, wendo watwaliya ankiba ya Afrika baada ya Afrika iremwa pvo mna gugugu. Apvo ngariparo wa Komori. Hau ripare Beit Salam. Ngariparo Beit Salam mdjitekeleze. Mtowe nkade mwaonesa ka Athumani ha inviteo ba ishe mdjo ndja Siberi ho mwende mwaifanye. Hau haraka. Mtowe taradudi. Ba ye kartasi yalawa. Ye kartasi yalawa. Ye kartasi ya, kaitsu handro yapvo. Ye kartasi yalawa harumwa Élysée. Ionese maraisi walalikiwa, Athumani katsi. Apvo namtsahe kartasi iyo. Ngarifanyao hambu iri rione ka ngaridjo shinda riwahiri some maraisi wanu, ili ribao mpango ukaya omndru wahe telefoni Sauri unishao. Liste des participants confirmés au sommet du financement d'économie africain du 18 mai 2021 à Paris. Chefs d'État et de gouvernement. Monsieur Paul Kagame, président de la République du Rwanda. Wede wa mwana. Monsieur Faure, président de la République togolaise. Monsieur Alassane Ouattara, président de la République de Côte d'Ivoire. Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal. Monsieur Abdel Fattah al-Sisi, président de la République arabe d'Égypte. Monsieur Philippe, président de la République du Mozambique. Monsieur Muhammadu Buhari, président de la République fédérale Nigeria. Monsieur Roch Marc Christian Kaboré, président de la République du Burkina Faso. Monsieur Nana Akufo-Addo, président de la République du Ghana. Monsieur João Lourenço, président de la République d'Angola. Mademoiselle Sahle-Work, présidente de la République fédérale démocratique d'Éthiopie. Monsieur Denis Sassou Nguesso, président de la République du Congo. Monsieur Félix Antoine, président de la République démocratique du Congo et président en exercice de l'Union africaine. Monsieur Cyril Ramaphosa, président de la République d'Afrique du Sud, Monsieur Mohamed Ould El Ghazouani, président de la République islamique de Mauritanie, Monsieur Kaïs Saïed, président de la République tunisienne, Monsieur Bah N'Daw, président de la transition de la République du Mali, Monsieur Mohamed Bazoum, président de la République du Nigeria, Monsieur António Costa, Premier ministre de la République portugaise, Monsieur Pedro Sánchez, président du gouvernement du Royaume d'Espagne, Monsieur Abdallah Hamdok, Premier ministre de la République du Soudan, Monsieur Mario Draghi, président du Conseil des ministres de la République italienne, dirigeants des organisations internationales. Wao nde maraisi, wao nde maraisi waparwa harumwa omkontsi iho Élysée, iyo nde fait yalawa harumwa Élysée, Beti Salama ngarimparao ni mritolomba pvahanu mheshimiwa, weyi hadjeleha, weyi hadjeleha. Na mritole nkade mba pvahanu Athumani Azali, na mwitowe, ba ishe mdjo ifanya cyber, omuhimu mtsonda mba pvahanu mumtriye. Ba ngaridjo usisa mwesisa. Na mhundre mba pvahanu mtriye Athumani Azali yapvo, na mumbitse mba pvahanu. Apvo ngaritsomao, wanu wambwao nde ma dirigeants des organisations internationales. Mademoiselle Kristalina Georgieva, directrice générale du Fonds Monétaire International. Apvo mtsidiwazi ya ukaya karidja vumbwa ye raisi we yarenga ye place ya Makufuli, hatrilwa mahalani hunu, baada kadjatrilwa munkado wa dju. Mademoiselle Kristalina Georgieva, directrice générale du Fonds Monétaire International. Monsieur Charles Michel, président du Conseil européen. Mademoiselle Ursula von der Leyen, présidente de la Commission européenne. Monsieur Moussa Faki Mahamat, président de la Commission de l'Union africaine. Monsieur José Borrell, vice-président de la Commission européenne, haut représentant de l'Union européenne pour les affaires étrangères. Monsieur Akinwumi Adesina, président de la Banque africaine de développement, président de la Banque européenne d'investissement. Wakomori ngamdjo risamiha ukaya omndru wahe telefoni usauri signalé pvanu, na we liste, apvo rika uduba harumwa wandru ikao ngo ma représentants, wonda ye maraisi wahe ze banki zahe Afrika, wandru ikao ngo wakilio, donc, apvo ye liste ngiyo nde, rikandza rimwoneseni. Rikandza rimwoneseni, ya ukana Athumani Azali. Harumwa e fait, yangu hayi ho Élysée, rilo nizo sisi. Riwana na Athumani Azali, razidunga riziparise. Katsi, apvo ngariparao Beti Salama, mritrini yapvo mheshimiwa, yatrilwa. Eka kadjatrilwa. Eka mheshimiwa kadjatrilwa. Na mdje cyber mumtriye. No ritowe balibala inu. Na mdje cyber mumtriye, no ritowe balibala inu kwezi. Bo mwandzao mheshimiwa yatukuhe harumwa e mabara. Yakari ngu wakili yentsi. Rimwambeni kali nu bangwe lahe. E musicien nda inu ngena nafasi. Yafanye tour du monde. Ngudjo djwanise Jeddah, Maka, Mina, Muzdalifa. Ngudjo djwende Pékin, New York, Togo, Mexico. Ngudjo djwa yarudi yapvire Jamaica, ngudjo djwa yapvire Somali, yazuru eze ntsi, haki yahahe. Heze mali zaho Wakomori, ngizo na haki yahahe, zimtembeze, yo raha. We raisi yadja atembeye. Apvo yo nde bila ibidi Athumani Azali leo, e makati ya mwiso yanu yabidi yaifanye. Nda inu, nda inu, yahundre avion ndrahafu yapvo leo, imtembeze harumwa eze ntsi za ulemengu, yadje yaonese ukana katsina ntsi yatsuyenda. Yo nde bila mheshimiwa bidi uifanye. Zunguse dunia, djwambe ukana we nde raisi wa mwando harumwa e Komori, harumwa e dunia, wende harumwa ulemengu kamili. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala.